isiklikult eestlasena on mul au ja uhkus olla siia sündinud ja siin elada. Ja tunnen, et Eesti sünnipäeva puhul, juubeli puhul oleks võinud see lugu seal kõlada küll. Ja. Võib-olla ongi viimasel ajal natukene tundub, et siin Eestis üritatakse inimestelt ära võtta meie rahvust ja seda uhkust, et olla siin väikses riigis. Ja tegelikult ju meie vabadus saavutatigi just läbi selle, et me kõik koos tulime kokku ja olime uhked enda päritolu üle. Ja õigel hetkel olime õiges kohas, et sellele meil üldse see vabariik sinu tegelikult on. Mina arvan, et aastavahetusel peaks ikkagi Eesti hümn kõlama, sest et iga kord, kui ma seda kuulen, jah, ma arvan, et iga eestlane teab, mis tunded see temas äratab.